nongeye kugusuhuza wowe tugiye kubana muri aka kanya. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu murongo tuguhaye ikaze. Kanda subscribe ufungure inzogera kugira ngo uko dushizeho ikiganiro gisha ugiye utucakira mu ba mbere. Aka kanya rero tugiye kurebera hamwe top 5 z'amazina y'abana b'abakobwa bafite ubucuruzi buhambaye hano mu Rwanda. Ku mwanya wa mbere rero turasanga Muri Elizabeth Habyarimana. Uyu nguyu rero akaba ari wa banki ya Kigali muri groupe ndetse akaba na minisitiri w'ubucuruzi n'inganda hano mu Rwanda. Uyu nguyu rero tukaba twamushize ku mwanya wa mbere mu bakobwa bafite igikundiro hano mu Rwanda mu bijyanye n'ubucuruzi. Ku mwanya wa kabiri rero turasanga Sonia Mugabo. Uyu nguyu rero nawe akaba ari umuhanga mu bijyanye n'imyambaro, the fashion design. Akaba yarashinze isoko bita Dore. Sonia Mugabo. Uyu nguyu rero tukaba twamugushiriye ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa gatatu rero turasanga Alice Kabera. Akaba umushyumba ndetse n'ushinzwe abagore, the Women's Foundations Ministries. Akaba akora ibikorwa by'uruhare rwa gikristo mu gufasha abagore. Uyu nguyu rero tukaba twamugushiriye ku mwanya wa gatatu mu bakobwa bafite igikundiro hano mu Rwanda mu bijyanye n'ubucuruzi. Ku mwanya wa kane rero turasanga Soleil Munyana. Uyu nguyu rero nawe akaba ari umuyobozi w'ikigo cy'imari the National Bank of Rwanda. Akaba n'umunyamabanga wa leta ushinzwe ubucuruzi n'inganda hano mu Rwanda. Uyu nguyu rero tukaba twamugushiriye ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa gatanu rero turasanga Ingabire Paula. Uyu nguyu rero akaba minisitiri w'ikoranabuhanga n'udushya, ICT and Innovations. Akaba nawe afite uruhare runini mu miyoborere n'ikoranabuhanga. Ngaya rero amazina 5 y'abana b'abakobwa bafite ubucuruzi bukomeye hano mu Rwanda buhambaye. Gusa nanone niba ugeze kuri iyi munota tukiri kumwe muri iyi videwo, ndakwinginze kanda like, ukore subscribe, utere ndetse na comment, ukore no kunzogera kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu mu ba mbere. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro, urarikira gukurikirana iby'ubutaha. Nge twari kumwe kuri mikoro, ndi Mizero Felix. Imana ibarinde naho ubutaha.